Putri Salju. Di sebuah istana megah, hiduplah seorang gadis dengan kulit seputih salju dan rambut sehitam malam. Senyumnya menghangatkan hati setiap orang yang menatapnya. Orang-orang berbisik, dia begitu baik dan cantik. Hari-hari Putri Salju mekar seperti pagi musim semi. Ratu, ibu tirinya, menatap cermin dengan mata yang dingin. Ia menginginkan kecantikan lebih dari kasih dan kebaikan. Setiap hari ia bertanya, siapa yang paling cantik di dunia ini? Dan cermin selalu menjawab, engkau, ratuku. Suatu pagi, cermin itu berkilau dan berkata dengan suara baru, Putri Salju adalah yang paling cantik di antara semuanya. Senyum sang ratu membeku seperti es yang retak. Kecemburuan membara dalam hatinya seperti api. Ratu memanggil pemburu ke aula yang gelap. Bawa dia ke hutan, dan jangan biarkan dia kembali. Sang pemburu menunduk, matanya penuh belas kasihan. Senyum ratu melengkung tajam seperti bilah pedang. Di dalam hutan yang berbisik, pemburu itu ragu. Larilah Putri Salju, bisiknya pelan. Pisau di tangannya bergetar, tapi hatinya tetap baik. Putri Salju berlari menembus hutan dengan air mata di matanya. Ranting-ranting menyentuh wajahnya saat ia berlari di antara bayangan. Burung hantu bersuara, dan angin melolong seperti serigala. Jantungnya berdebar lebih cepat dari langkahnya. Akhirnya, ia melihat cahaya di antara pepohonan. Di antara pohon pinus yang tinggi, berdiri sebuah pondok kecil yang tenang. Di dalamnya ada 7 kursi kecil dan 7 tempat tidur mungil. Putri Salju membersihkan dan memasak seolah itu rumahnya sendiri. Lelah karena tangis, ia pun tertidur lelap. Menjelang senja, 7 kurcaci pulang dari tambang di gunung. Mereka menemukan gadis itu sedang tidur dan terkejut kagum. Ia baik dan lembut, kata si kurcaci paling ceria. Mereka menyambutnya dengan tawa dan lagu. Setiap pagi pondok itu dipenuhi musik dan cahaya hangat. Putri Salju memasak sup dan menyapu lantai kayu. Malamnya mereka menari di dekat api dan saling bercerita. Kebaikan menjadi lagu paling indah di rumah kecil itu. Jauh di istana, ratu kembali berdiri di depan cermin. Siapa yang paling cantik di dunia ini? Tanyanya tajam. Cermin menjawab, Putri Salju masih lebih bersinar darimu. Amarah sang ratu memecah keheningan ruangan. Ia mencampur ramuan gelap di bawah sinar bulan pucat. Asap melingkar di sekitar tangannya seperti ular. Wajah ratu berubah karena kebencian dan iri hati. Di atas meja tergeletak sebuah apel merah yang berkilau. Ratu meminum ramuan itu dan berubah menjadi wanita tua penjual buah. Punggungnya bungkuk dan suaranya retak seperti ranting kering. Ia memasukkan apel merah ke dalam keranjang. Dengan senyum licik, ia melangkah menuju hutan. Putri Salju membuka pintu untuk wanita tua yang tampak baik hati. Nak, maukah kau mencicipi apel ini? Tanya si nenek lembut. Putri Salju menggigitnya dan keheningan pun turun. Apel itu jatuh bergulir di lantai, merah berkilauan. Saat para kurcaci pulang, mereka menangis sedih. Mereka membaringkannya dengan lembut di atas ranjang bunga hutan. Cahaya lilin bergetar di sisi wajahnya yang tenang. Hutan pun diam, seolah turut berduka. Mereka membuat peti dari kaca bening yang indah. Di dalamnya, Putri Salju tampak seperti sedang bermimpi. Siang dan malam para kurcaci berjaga sambil menangis. Bahkan bintang-bintang tampak ikut bersedih untuknya. Suatu hari, seorang pangeran melewati hutan itu. Ia melihat peti kaca berkilau di antara pepohonan. Hatinya dipenuhi cinta dan kesedihan yang dalam. Ia berlutut di sisinya dan membisikkan namanya. Ia menciumnya dengan lembut, dan sihir pun terpatahkan. Mata Putri Salju terbuka seperti kelopak bunga musim semi. Para kurcaci terkejut lalu menangis bahagia. Hutan terasa bernyanyi kembali. Putri Salju memeluk para kurcaci. Air matanya berkilau seperti embun. Terima kasih sahabat-sahabatku yang baik, bisiknya lembut. Pangeran menggenggam tangannya dengan senyum hangat. Bersama mereka berjalan menuju istana di balik bukit. Lonceng berdentang dan musik memenuhi aula yang terang. Pangeran dan Putri Salju berdiri bergandengan tangan. Para kurcaci menatap dari jauh, tersenyum di antara air mata. Kebahagiaan menyinari kerajaan seperti cahaya matahari. Cermin sang ratu retak, suaranya menghilang selamanya.
Di istana, tawa menggantikan gema iri hati. Putri Salju memerintah dengan kebaikan dan anggun, dan cinta membuat hatinya bersinar selamanya.